KBC online mungga hpe hkap la madat nga ai tsawra ai nu wa hpung masha ji nban yawng ngwipyaw hkam kaja nga myit ga law. Anhte madat hkam la na, Karai Kasang a chyum mungga hpe shawng hti na nngai. 1 Hkawhkam daw kaba 21 kaji 3. Shaloi Nabawt gaw, "Ji wa ni a sali wunli ga nang hpe jaw kau na gaw, Yehowa hkum kau u ga," ngu nna Ahab hpe tsun wu ai. Mungkan hta share ninghkring ngu ai hpe arawng aya, daru magam, ahkang aya lu ai masha ni ngu nna chye na ai n rai. Masha malawng maga chye na ai share ninghkring hero gaw, n tara ai, n teng n man ai, shut ai lam ni hpe gwi gwi ninghkap ai lam hta tinang asak sum mat hkra rai tim, asum n jaw ai ni rai nga ai. Hti n dang hkra re ai share ninghkring ni law law wa, ndai mungkan hta nga lai wa shajang sai lam hpe mungkan labau ni hte maumwi ni hta mu hti shajang na ga ai. Ndai bat na mungga hpe 1 Hkawhkam daw kaba 21 kaji 1 kaw na 16 hta rawng ai maumwi kaw mahta let, share ninghkring Yezreela masha Nabawt ngu ai ga baw hta ginlam masum hku nna n-gun jaw mayu nngai. Yezreela masha Nabawt gaw hkawhkam Ahab wa up hkang ai Israela mungdaw hta nga ai yu maya mung masha langai rai nga ai. Nabawt gaw kaji kawoi kanu kawa ni jaw ai sali wunli lamu ga hta lachyawk ni hta tsabyi sun galaw let dinghku masha ni hpe bau ai wa rai nga ai. Dai ni na prat hku tsun ga nga yang, tinang a sali wunli lamu ga hta sun hkauna galaw let dinghku masha ni hpe bau ai na htu brang rai nga ai. Nabawt a matu, shi lu da ai lamu ga lachyawk ni gaw, shanhte dinghku masha ni asak hkrung nga pra lu na lam hta ra ahkyak dik ai shara rai nga ai. Karai Kasang shanhte dinghku masha ni hpe jaw ya na shaman chyeju yawng, dai kaji kawa ni a sali wunli lamu ga hku nna sha lu la mai ai hpe, Nabawt gaw atsawm chye ai lam hkawhkam Ahab hpe tsun ai, "Ngai ji wa ni a sali wunli ga nang hpe n jaw na de ai," ngu ai ga gaw sakse rai nga ai. Hkawhkam Ahab gaw Nabawt a lamu ga hpe madu la lu hkra nga, lamu ga galai ya ai hku nna shing n rai, jahpu manu jaw nna mari la na hku grai rai sa gunglau ai rai tim, Nabawt gaw tsep pawk n hkraw ya wu ai. Hkawhkam jan Yezebela hku nna shagyeng jahkrit shama ai shaloi rai tim, Nabawt gaw tsep kawp hkrit ai lam n nga ai sha, asak dan kau hkrum ai du hkra, tinang a sali wunli lamu ga hpe makawp maga ai wa rai nga ai. N hkru n shawp ai hkawhkam Ahab hpe ninghkap ai Nabawt a myit masin hte seng nna, anhte hpe kasi madun dan ai lam kaba masum ni gaw, langai hta, labau hpe makawp maga ai myit jasat rai nga ai. Nabawt a tsabyi sun gaw, kaji kawa ni a sali wunli ga re ngu ai lachyum gaw, shanhte dinghku masha ni a labau ningpawt ninghpang ru di gaw, dai lamu ga rai nga ai. Nabawt a matu, kaji kawa ni a sali wunli ga hpe galai kau ai, dut kau ai ngu ai gaw, labau hpe shamat kau ai lam rai nga ai. Lahkawng gaw, dinghku masha ni hpe mayam prat n du hkra, makawp maga ai myit jasat rai nga ai. Nabawt a tsabyi sun gaw, shi dinghku masha ni asak hkrung nga pra na lam hta n nga n mai re lamu ga rai nga ai. Moi prat hta lamu ga n lu ai ni hpe mayam jahpan hta shalawm kau ma ai. Ga shadawn, Israela masha ni gaw Egutu mung hta mayam shatai kau hkrum ai lam gaw lamu ga n lu ai majaw rai nga ai. Nabawt a matu, lamu ga dut sha kau ai shing n rai, galai kau ai rai yang, nta masha ni yawng hpe mayam woi shatai ai amu rai nga ai. Masum hta, sali wunli lamu ga hpe makawp maga ai gaw, ga shaka makam hkringhtawng ntsa e sadi dung ai myit jasat rai nga ai. Israela masha ni a matu, Karai Kasang a shaman chyeju gaw, kaji kawa ni a sali wunli lamu ga kaw nga ai, ngu ai makam hkringhtawng gaw, Karai Kasang a ntsa sadi dung nga ai makam hpe hkrang shapraw dan ai lam rai nga ai. Dai majaw, sali wunli lamu ga hpe makawp maga ai mu gaw, Nabot a matu Karai Kasang a ntsa sadi dung ai makam hpe shapraw dan ai lam rai nga ai. Online mungga hpe madat nga ai nu wa hpung masha ni e, ndai Nabot a maumwi hta mu lu ai manghkang kaba gaw, lamu ga kashun la ai manghkang rai nga ai. N hkru n shawp ai mung up asuya ni gaw, hkawhkam Ahap zawn, tinang a tinggyeng akyu ara a matu, mung masha ni a sali wunli lamu ga hpe madu la lu hkra nga, n tara ai lai ladat amyu myu hku nna shakut chye ma ai lam hpe ndai maumwi hta sharin la lu nga ai. Dai ni, anhte mungdan kata hta byin nga ai mung masha ni hte mung up asuya ni a lapran na manghkang mung, lamu ga manghkang gaw npawt rai nga ai. Anhte amyu sha ni hpe lamu ga n madu lu hkra galaw ai lam gaw, mayam shatai kau mayu ai lailen rai nga ai hpe, ndai Nabot a maumwi kaw nna anhte sharin la mai nga ai. Nabot gaw shi a tsabyi sun hpe ja ja makawp maga ai lam hta tsun shapraw ai kraw kata na nsen gaw, dai tsabyi sun gaw ji wa ni a sali wunli lamu ga re ai majaw, Karai Kasang gaw lamu ga hpe dut galai ai amu hpe ja ja pat hkum u ga, ngu ai ga nsen rai nga ai. Ndai nsen kaw, sali wunli ngu ai gaw, labau lara hte seng ai amu rai nga ai. Labau ngu ai gaw, amyu langai grin chyat nga pra na lam hta grai ahkyak dik ai lami laman langai rai nga ai. Labau n nga jang, htunghking n lu sa na re. Yehowa pat hkum u ga, ngu ai nsen gaw, makam masham Karai masa hte ating tawk matut ai lam rai nga ai. Israela masha ni a makam hta, lamu ga hpe jaw ai gaw, Yehowa Karai Kasang re nga, Npawt Nhpang laika daw kaba 12, kaji 1, Pru Mat Wa laika daw kaba 3, kaji 8 hta anhte mu lu ga ai. Karai Kasang jaw ai lamu ga hpe galai kau ai, shing n rai, dut sha kau ai lam gaw, Karai Kasang a ntsa sadi n dung ai amu rai nga ai. Hkawhkam Ahap, Nabot hpe lamu ga dut ya na matu alau ai lam gaw, Karai Kasang hpe nyet shangun ai amu rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a mying ningsang gang let, Nabot gaw hkawhkam Ahap hpe gwi gwi ninghkap sai. Nabot a sali wunli lamu ga hpe makawp maga ai lam gaw, labau hkringhtawng makam masham hpe asak hkrung grin chyat nga pra lam hpe makawp maga ai lam re ngu sharin la mai nga ai hku re. Lamu ga n du mat ai rai yang, masha gaw tinang a amyu galu kaba wa hkra, n dut n dang galaw na shanglawt ahkaw ahkang n lu sai. Masha ni a man hta myi man sum, myi man kachyi hkrum ai sha n-ga, grau law ai amyu ni e mayu kau ai hkrum nna, amyu pyi mat wa mai nga ai. Nabot gaw shi a dinghku masha ni hpe dai tsang de n du hkra, tinang a lamu ga hpe asak hte galai nna makawp maga ai share ninghkrin hero langai rai nga ai. Dai ni mungkan hta masha jahpan n law ai rai tim, mungdan langai hku nna tsap nga lu ai amyu ni gaw, lamu ga lu ai, lu da ai lamu ga hpe tsawra makawp maga chye ai hte up hkang chye ai ni rai nga ai. Dai ni, Wunpawng amyu sha ni mung, kaji kawa ni hpe Karai Kasang jaw da ai lamu ga sali wunli lu da ai ni rai saga ai hte maren, dai sali wunli lamu ga hpe tsawra makawp maga chye ai, up hkang chye ai shani gaw, mungkan hta Kachin amyu sha ni mung, mungdan langai hku nna tsap sa wa lu sana rai nga ga ai. Dai majaw, Karai Kasang anhte Wunpawng amyu sha ni a kaji kawa ni hpe jaw da ai sali wunli lamu ga hpe, share ninghkrin Yezerela masha Nabot zawn hkrit tsang ai myit n rawng ai sha, gwi gwi makawp maga nga ga, ngu n-gun jaw let, mungga hpe hpungdim dat nngai law.